Хӕхтӕм цӕуынвӕнд чи кӕны, уыцы туристтӕ электрон регистрацийы системӕйӕ спайда кодтой 130 хаттӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады управленийы. Балцвӕд фӕнысан кодтой туристон къордты разамонджытӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй Краснодар, Красноярск, Свердловск, Череповец, Ярославль ӕмӕ Мӕскуы. Арӕхдӕр туристтӕ цӕуынц Хъӕрмӕдон ӕмӕ Дыгургоммӕ. Бӕлцӕтты ныхӕстӕм гӕсгӕ онлайн хуызы регистраци скӕнӕн ис тагъд ӕмӕ ӕнцонӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты зӕрдыл лӕууын кӕны, балцвӕды регистраци туристты ӕдасдзинадӕн арӕзт кӕй цӕуы, уый. Бахъуаджы сын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынӕн. Ведомствойы сайты фӕзынд сӕрмагонд сыф. Регистраци скӕныны фадат дзы ис куыд уӕрӕсейаг, афтӕ фӕсарӕйнаг туристтӕ ӕмӕ альпинисттӕн. Фӕнысан кӕнын хъӕуы, балцы рӕстӕг маршрут къорды цал адӕймаджы уыдзӕн, стӕй фӕстӕмӕ кӕд хъуамӕ сыздӕхой, уыдӕттӕ. Къорды разамонджытӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг фехъусын кӕной, фӕстӕмӕ куы сыздӕхой, уӕд агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн радгӕс къордтӕн. Регистраци скӕнӕн ис интернеты сӕрмагонд сыфмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрвитгӕйӕ. Ӕмбӕлгӕ информаци ма базонӕн ис 101 ӕмӕ 102 номыртӕм бадзургӕйӕ.